Halo, selamat pagi pemirsa. Apa kabar Anda hari ini? Bersama saya Dian Mirza. Pemirsa, kebutuhan hidup yang terus meningkat dan inflasi yang tak terelakkan membuat banyak orang tergerak ingin menambah income dengan cara berinvestasi. Dan investasi di sektor properti menjadi investasi yang menjadi primadona dan masih diminati masyarakat Indonesia. Lalu bagaimanakah tren investasi properti di tahun 2019 dan adakah cara untuk Anda atau solusi untuk Anda yang ingin berinvestasi properti namun dengan modal yang mungkin tidak besar? Kita langsung saja membahasnya pagi ini bersama dengan pakar properti kita, Bapak Tunggu Semoring, sekaligus sebagai trainer sukses ya Pak ya, nomor 1 di Indonesia. Apa kabarnya hari ini? Kabarnya mbahnya dahsyat. Mbahnya dahsyat. Ya. Juga dari Kota Penawas, entrepreneur muda yang juga menjadi CEO Easy Property. Selamat pagi. Pagi, mantap selalu. Kalau kita membicara soal investasi properti, Pak Tung, apa sih yang menjadi indikator kenapa masih menjadi primadona hingga saat ini? Padahal kalau dipikir-pikir kan ini 2019, tahunnya politik, tahunnya Pilpres. Malah bagus sekali. Jadi tahun Pilpres ini siapapun presidennya gitu ya. Dugaan saya propertinya mesti akan tetap melejit. Karena trennya. Jadi biasanya properti itu ada tren 3-4 tahun setelah anjlok dia akan naik. Contohnya tahun 98 bumi gonjang ganjing gitu ya. Itu begitu kita bilang 99, kemudian 2000, 2001, 2022. Kalau Anda 2001, 2002 Anda investasi di properti, ayo boom. 2008 ketika bensin naik 128% gitu ya, pingsan nggak karu-karuan, propertinya juga pingsan. Perhatikan 2009, 2010, 2011, 2012 kalau Anda ikut di sini meledak. Sekarang 2015 pingsan properti di Indonesia, mari kita lihat 2016, 2017, 2018, 2019. Very good time. Itu satu, namanya siklus properti. Yang kedua namanya siklus ekonomi. Nah, siklus ekonomi ini kita sudah direm cukup banyak. Dengan demikian hari ini suku bunganya jadi murah sekali, termurah sepanjang yang saya tahu gitu ya. Kalau bunganya murah, propertinya alamat naik. Yang namanya uang muka dulunya dipersulit, sekarang dipermudah, itu juga akan naik gitu ya. Kemudian yang ketiga adalah tren yang namanya jumlah penduduk. Jumlah penduduk menurut BCG, jadi Boston Consulting Group, dia mengatakan bahwa Indonesia 2013 sampai 2020 ini nambah 68,7 juta orang kaya baru. Tadinya sekolah, belum butuh properti, sekarang saya ya. Ya, kita semua dong, semua harus wajib. Yang kaya tambah kaya banget, kaya baru jadi kaya banget gitu ya. Nah, ternyata itu peaknya jumlah penduduk yang OKB ini yang tadinya masih gini sekarang sudah punya duit untuk bisa begini, untuk belanja. Itu 2019-2020. Nambah 68,7 juta. Nah, ini daya belinya luar biasa. Dan ini sudah nabung cukup lama. Belum lagi nomor satunya adalah yang tahun politik ini gitu ya. Tahun politik ini juga mengakibatkan siapapun presiden terpilih kan kita agak ngeri-ngerin. Tapi setelah ini boom gitu ya. Itu biasa sejarah selalu begitu. Kemudian yang kelima adalah infrastruktur jadi. Jadi di zaman Jokowi digenjot infrastruktur yang 191.000 kilometer jalan desa, 1.852 km jalan tol. Wah, itu kalau jadi semua kan jangan tanya gitu ya. Jadi setelah 5 tahun ini jadi, 2019 ini jadi, ya properti naik lah. Justru saat yang tepat ya untuk investasi properti. Ya. Nah, Riko, Anda entrepreneur muda yang bergerak di bidang properti. Sebetulnya kan kalau untuk investor yang besar begitu ya, tidak masalah dengan modal untuk invest di properti. Tapi bagaimana dengan karyawan misalnya atau yang generasi baru pemula muda gitu ya, betul. Bagaimana, atau generasi Riko? muda gitu. Adakah cara sebetulnya? Ya, zaman berubah, cara berbisnis pun juga berubah gitu ya. Kalau dulu orang stigma di properti mereka harus butuh modal besar, resiko besar. Tapi sekarang itu banyak sekali cara-cara. Contoh, sekarang di dunia keuangan Anda bisa lihat, perhatikan. Crowdfunding, betul ya, sistem crowdfunding itu marak dan bermunculan di mana-mana dan itu boom dan itu terbukti berhasil. Nah, karena saya juga di properti, saya mau menerapkan sistem seperti itu, seperti crowdfunding tadi gitu ya. Nah, bagaimana bisa istilahnya patungan properti gitu kan. Nah, kebetulan kami punya project, hari ini kami punya project itu sudah saat ini ada di Bali. Kenapa Bali? Karena lokasi Bali keren banget, betul ya. Paling seksi kalau Anda masuk dalam dunia properti itu adalah ketika Anda menyewa-nyewakan. Anda mendapatkan income dari sewa menyewa gitu kan. Dan potensi terbesar kota yang ada di Indonesia untuk bisnis sewa menyewa tadi adalah di Bali. Kenapa? Ribuan orang setiap hari datang ke Bali, betul ya? Nah, kebetulan kami punya proyek yang ada di pinggir pantai daerah Nusa Dua yang ada di Bali. Saat ini sudah dibangun, sudah 5 lantai, itu ada di pinggir pantai persis daerah Nusa Dua dibangun oleh Adi Persada Gedung. Kami sudah jual, di sana ada 2 konsep, ada hotel dan apartemen. Hotelnya nanti akan ada hotel Marriott di sana, kemudian apartemennya kami bangun yang 2 bedroom luasnya 57,5. Sudah kami jual 3-4 miliar. Cuma kami punya visi, Bali keren, betul ya? Dan sebenarnya Bali adalah milik seluruh Indonesia, bukan milik segelintir orang. Nah, ini dia, kami pengen Bali itu bisa dinikmati oleh seluruh masyarakat Indonesia. Bagaimana caranya? Akhirnya di proyek kami ini, kami ciptakanlah sebuah program yang
namanya Easy Property. Jadi dengan adanya program Easy Property ini menjembatani orang-orang, bahkan bukan cuma anak-anak muda, tapi semua orang yang mau memulai terjun dalam dunia properti, Anda bisa ikut Easy Property. Apa itu? Di project yang kami punya, Bintang 5 pinggir pantai daerah Nusa Dua, Anda bisa mendapatkan, perhatikan, ketika Anda ikut Easy Property, ini benefitnya. Satu, Anda mendapatkan investasi hak huni gratis selama 50 tahun, tanpa biaya apapun dan bisa dipindah tangankan. Garis bawahi 2 kalimat saya, tanpa biaya apapun dan bisa dipindah tangankan. Itu artinya Anda bisa sewa-sewakan. Itu artinya Anda bisa pakai atau Anda sewakan gitu kan. Anda bisa mendapat penghasilan dari sana. Dan tidak ada biaya apapun lagi yang ditarik dari Anda. Kemudian yang kedua, Anda mendapatkan hak diskon 30-70%. Bisa Anda sendiri yang pakai atau Anda sewakan ke orang lain, padahal Anda dapat diskon, ada charge 100%. Kemudian yang ketiga, ada namanya buyback garanti 180%. Kami membeli apa yang Anda beli hari ini dengan harga 180%. Kemudian yang keempat, ada profit sharing. Bagi hasil, jadi Anda titipkan ke kami, kemudian kami bantu Anda untuk pasarkan dan Anda bagi hasil. Itu kan passive income, betul ya? Itu passive income. Nah, keempat benefit tadi itu kami namakan Easy Property di proyek kami. Itu Anda nggak perlu mengeluarkan miliaran rupiah, Anda nggak perlu mengeluarkan ratusan juta untuk Anda punya investasi properti pinggir pantai Bintang 5 daerah Nusa Dua. Hanya dengan 33 juta rupiah saja, satu kali bayar selama 50 tahun, tidak usah biaya apa-apa lagi. Tapi khusus Anda pemirsa pada pagi hari ini, Anda mendapatkan spesial promo. Nah, promonya apa? Anda bahkan nggak perlu keluar 33 juta rupiah. Anda hanya 15.500.000 rupiah, Anda sudah mendapatkan Easy Property. Itu dia, saya sangat penasaran dengan caranya nih Mas Vito ya. Kita simpan ya. Dan pemirsa jangan kemana-mana, kita akan kembali setelah jeda pariwara berikut ini.